Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Outlast 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son şurada kalmıştık. Abilerimiz bizi kovalıyor. Oğlum tırsıttırmayın lan beni. Bir yerden ip almamız lazım. Abla. Abla değil o. Abi. Lan. Çuva. Lan git başımdan be. Git be ablacığım be. Çuva. Tırsıyorum zaten. Abi burada. Lan. Bir izin ver ya. Bir izin ver. Geçeyim şuradan ya. Şu ipi almamız lazım galiba. İp bu. Yanıp sönüyor. Ne diyeyim abla? Türkçe konuşacağım. Altta Türkçe konuşuyor da şu an. İpimizi bulduk. İpimle kuşağım. İyi takılmadı oraya. Benden takılır herhalde. Şöyle ileri doğru gider. Şimdi zurnanın zırt dediği yer. Abilerim beni arıyor. Abi teşekkür ederim. Kusura bakma. Abi oyt. Oyt. Tırsıyorum lan. İpi aldık. Gerizekalı abimiz geldi. Ve bizim buradan gitmemiz lazım. Şu. Abi vurma ya. Allah'ın kitabını seviyorsan gir şuraya. Çık lan. Doğru yolda mıyız? Aynen. Aynen. Çık lan. Lan Allah canını almasın yukarı. Of. Bir tane daha yedik. Bağla lan çabuk bağla. Kırıyorlar kapıyı kırıyorlar. Abi bunun kolayı böyleyse zorunu hakikaten merak ediyorum ya. Girdiler ki içeri. Şimdi bizi yukarı çekecekler. İttiler adamı. Ne oldu lan? Ne oldu? Bak düştün geberdin. Sen de geberdin. Biz de gebermeyelim. Aa biz ölmedik. Bak ölmüş ulan şerefsiz. Ulan bizi tabuta koyarken iyiydi lan. Şimdi hesabını Allah'a ver bakalım nasıl vereceğim. Bu yaptıklarını. Şerefsizler. Arkadaşlar şu an bilgisayarın ekran kartının zaptrikasıyla kaydediyorum. Place TV diye bir kayıt programı ananı. Abi yapma ya. Şu altta sol altta Place TV diye bir yazı çıkmaya başladı. Niye çıkıyor şu an anlamadım. Ya ben bu okuldan tırsıyorum abi ya. Bir şeyler var. Ya ben duruyor. Aha geçti önümüze. Abi takip edildiğinizi hissediyorsunuz ya. Sana şuraya. Bak şimdi benim ayak izime bakın arkadaşlar. Ne kadar az batıyorum bakma şeyine. Abimiz ne kadar ağır. Nasıl batıyor. Ya korkuyorum abi. Lan. Kul evzu bir Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Biz vasvas ilan nas. Ellezi ve sözü nas, cinnet ilan nas. Hadi bu neyse bu bize zarar vermiyor.
sadece tırsıttırıyor da şeytani yaratığı nasıl halledeceğiz? Bak şimdi. Sen oraya girdin ve ben senin arkandan girmeliyim değil mi? Abi çok karanlık. Kan izleri varsa bu kan izleri burada atla mı diyor, çık mı diyor. Bir şey diyor yani. Hep bu kan izlerinin olduğu yerden biz çıkış yapıyorduk. Allah! Kaç kaç. Subhanallah, elhamdülillah. Atla şuraya. Lan! Aşağı salmadı kendini ya. Allah'ım. Tırsıyorum abi. Anladım. Oradan çıkamayacağız. Onu gördük mü? Oradan aşağı atlayacağız. Abi. Abi değil bu. Bu abi değil. Abiler böyle olmaz. Sal kendini aşağı. Aç şunu. Koş. Oh be. Dışarı çıkalım bari. Burada da öteki abi var. Yok, bunlar bizim ayak izlerimiz. Kapılar açılmıyor. Subhanallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Arkamızda. Çık lan. Başlayacağım oyununa. Hadi korksanız arkadaşlar, meraktan ediyorsunuz, oynamak istiyorsunuz. Bakınlar. Şu an incelemeler yapılıyor oyunun ve oyun gerçekten verdi ve devamı geliyor. Gerçi Outlast 2'de bitireceklerdi ama ver onu da ver. No 70 abi. Yürek istemez onu, yürek ister onu oynamaya. Biliyorum tatlım, sen de buradasın, biliyorum. 82 tane ayrı duyguyu bana yaşattınız. Bismillah. Jessica! Come here. Jess! Hey! Quick. The day is done. Oh God, the sun. Look down upon. Sesin attığı yere doğru gideceğiz. Jessica! Can you hear me? And shed on me the presence bright. I need not fear. Thou art near. Thou art my savior, kind and dear. Quick. The day is done. Oh God, the sun. Tırsıyorum lan. Look down upon thy little one. And shed on me thy presence bright. This way, Blake. Boş anlık Jess, are you oluyor. there? Oğlum hayal bu. Allah belanı vermesin Jessica. Ay kaç. Ya bu kıza ne oldu ki? Astı kendini böyle ya. Muhtemelen oyunun sonunda bağlayacaktır ama. Ne oldu be? Neredeyiz biz? Ha. Gerçek zamana geldik.
lake. Okay, get to the other side of the lake. Yol nerede lan? Abi, I'm not putting a fucking toe in that water. abi, That lake is wrong. ben o suya girmem abi. Adam suya girdi lan. Da balıkmış. Daha senin şarjın idare eder. Hiç bakayım. Bak pil var. Aa değilmiş. Kapı kilidiymiş. Abi ne yapacağız? Suya mı gireceğiz? Bizim oraya gitmemiz lazım. Bu tarafa gideceğiz. Ya ben girmek istemiyorum bu suya ya. Let me help you. Etme ben kendim yüzerim. Lan! Çekme lan! Oy! Demek ki neymiş? Suya girmeyecekmiş ki. Okay, I'm not putting a fucking toe in that water. There's something wrong. That lake is wrong. Ben girer miyim bir daha suya? Ne yapacağız abi? Nereden gideceğiz? Sandala mı bineceğiz? Ne yapacağız? Ay yoruldu tamam. Tamam dinlemeyeceğim. Yalnız çok güzel bir ortamı var. Şarap içmelik bir ortamı var da. Aa pil. Ay ışığına karşı. Abi çüven. Balıklara takıldık ya. Sandalların hepsi kırık abi. Şurada ay. Allah cezanızı vermesin. Buradan mı gidecektik? Boşu boşuna öldük. Ne oluyor lan? Ağaçmış yani. Bismillah.
Gerçi 11-12 saniye kaydediyorsun da yine de bana terabayt lazım lan. Tam intihar etmelik yere. Yürü abi yürü. Karşıya mı atlayacağız? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hoppa! Düştüm lan. Kendi gölgemmiş lan o. Oğlum tüylerim diken diken oldu. Yapmayın abi. En azından o iki kafalı abi. Birisi hızlı hızlı koşuyor. Oğlum çok kötü gerildim ben. Ya vermeyin şu müziği ya. İki evvele girdik değil mi lan? Raft. That could get me across. Gördüm salı gördüm. Dur lan. Kapıyı tutturamadım heyecandan. Balıkçı sandım onları. Yürü abi. Biz bu tarafa doğru gideceğiz. Şimdi şu kameranın şeyini kapat. Kayıt mayıt çıkarsa. Oğlum ben sudan çok tırsıyorum lan. Bir şey çıkacak buradan. Aslında işte boş anı çıksa çıkmıyor işte. Bizi şu an tetikte tutuyor. Suya giren bir şey gördük diye. Ben görmeseydim şu an tetikte olurdum da. Korku oyunları aslında faydalı bir şey. Yani korku faydalı bir şey mi? Sizi tetikte tutmayı, hayata karşı şey yapmayı öğretiyor yani. Hayat da böyle. Oğlum. Altımızda bir şey var lan. Yoksa bizim mi dalgamız o? Bizim dalgamız. Altımızda tabii ki de bir şey var. O lavuk içeride. Çok yavaş çekiyorsun. Hızlı çek şunu. Ben göt kokusuna var ya şimdiye karşıya geçmiştim böyle. Çanakkale Boğazı'nı geçerdim. Daha sisin içine girme. İlk gidecek başka yer yok. Lan. Biri taş baktı, ne yaptı? Yani sudan bir şeyler atlıyor. Lan. Dedim ben abi. Patlama oluyor. Ana balıklar öldü. Kıyamam. Those are signs. The apocalypse. Hope to God I'm just losing my shit. Böyle tanrıya sığınıyor. Ne oluyor lan? Oha! Surf mi yapıyoruz, ne yapıyoruz? Çık sudan çık. Çık, o abimiz geldi şimdi. Ay! Aa bu bizim minik abi. Onun cesedi buraya nasıl geldi ki?
Koş abi. Yürü. Let me help you. Hayır etme. Çuba. Hoş köpek. Kendi başını ye. Ah çıkamadı oraya koca babolu. Yürü hadi. Sandal bundan sonra gitmez ki. Gider mi? Yalnız akıntıya geldik. Akıntı bizi hızlandıracak. Hop. Yani sandal'a ben çok sağa sola vurmayalım da kırılmasın ya. Emaneten bağlanmışlar gibi duruyor. Hop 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 hop. Hop. Bu zaten olacakmış. Yalnız o kürağı kıracaksın lan. Ayağınla itirsene. Come on! Come on! Come on! Ha! Shit! O kaç diyor, oradan bir şeyler geliyormuş. Biz görmedik ki onları. İyi küreği kırmadın Those are yani. the ones. They took Lynn. I'm close. I'm almost there, Lynn. Cult ones are dead. Those good Christians. Because God said she had to die. Hiç tane öyle bir şey söyle. They want her to have the baby. Despite God. What do they do when there's no baby? I have to... Jesus. Lynn, Halen geliyoruz karımız. Oğlum şuraya bak lan. Kaza tutmuşlar lan herifler. God. Ana! Atlar adam aşağı. Ay Allah'ım şunu bir türlü kaydedemem. Kaydet hadi bekliyorum. Ha yaklaştırmayacakmış. Ay cesetlere bak. Titanic'in batmasından sonra böyle olmuştu ya. 2200 yolcusundan sadece 500 bin kurtardım. Oğlum nereye gideceğim? Kaydedildiğine göre doğru yola giriyoruz. Şurada abilerimiz var. Kıvır kıvır. Oğlum ben kıvırıyorum, sen dönmüyorsun, döndürmüyorsun. Salı döndük. Takılacağız kalacağız. Ne mademmiş be kardeşim.
Deniz akıntı hızlandı. Lan. Oyun yapıyormuş arkadaşlar, ben yapmıyorum. Shit, the raft. At least they'll be there. Oğlum biri hırlama sesi çıkartıyorlar. Oğlum soluma lan. İyice gerildim zaten. Burası gerilim, okul korku. There. The raft. Just... Ne bağırayım lan. Sandalımız şurada. Şuradan bir şey çıkabilir. Word deyip aklımıza alabilir. Fucking no. Kafan nerede be abi? Hangisi senin kafan? Bağırsaklardan milleti birbirine geçirmişler. Buranın masum köylüsü belli. UFO gören masum köylü. Yol yok. Abi üzgünüm. Oğlum bunlardan biri yaşıyor lan. Oğlum yol nerede lan? Bizim karşıya gitmemiz lazım. Aa. Hadi canım. Oğlum bizim kırabileceğimiz gibi bir ağaçsa o bizi taşımaz ki. Yavaş. Oha abi, ben oraya gitmem ki. Ha, koş. Tiplerini sevdiklerim geliyor. Yani onların indiğini göre oraya gitmem ki abi. Yürü. Ya yürüsene be. Şu an tırsıyorum, arkama bakamıyorum ki. Nereden geçiyor ya? Heh, kimse yokmuş. Bu ağacın üstünden gene geçebiliriz. Bak şimdi. Öğüt bir atladı oradan karşıya. Bak kıvırıyor ama kıvrılmıyor ki. İskele yapayım olmuyor, sancak yapayım olmuyor. Buradan mı gideceğiz? Yalnız kaldık buraya.
Oğlum bunlar bizim peşimizde ya. Oğlum gaz var yine gaz yine. Ne oluyor? Ay şerefsizler taş atıyor. Kırıldı kırıldı yapış ona. Koala gibi yapış ona. Oğlum siz ne psikopat insanlarsınız ya. Bir tane kütüğümüzü kaybettik. İşte muhtemelen oyunun sonlarına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ay Allah'ım takıldı gene. Nereye takıldın ya? Sal gitmiyor abi. Ne oldu lan? Lan her yerde adamlar var lan. Oha! Zombi geliyor sanki arkamda. Merdiven var şurada. Lan! Ananı. Subhanallah. Nereye gideceğim lan? Ay senin tipine. Ay tüylerim diken diken oldu. Havuzun içindeyiz arkadaşlar ya. Lan. Tamam koş. Şu çizgiyi izliyorum. Arkamda abi. Yalnız o beni her türlü yakalaması lazım ama. İzledik kitapta, Gupta filmlerini. Kaç metre lan bu havuz? Heh. Çıkacağım havuzuna. O kadarmış. Exit yazıyorsa kesin çıkmaz abi. Oyunun mantığı bu. Exit yazan yere gitme abi. Kesin çıkmaz orası. Sesi geliyor. Exit yazıyor ya bak. Bundan çıkmaz. Abi. Abi yokmuş. Küçük Ömer'e bağlarım oğlum böyle şey. Ömer geliyor. Ömer'miş be. Ömercik. He. Bak. Kan akıyor abi. Şıkır şıkır kan akıyor. Kaç milyar insanın kanı var burada ya. Bismillah. Ne var lan vurup duruyor. Nasıl koyu koyu kan akıyor ya. Elimizi yüzümüzü yıkasaydık tövbe estağfurullah. Dur. Elimi yüzümü yıkayayım açık. Zombiler beni göremez. Oo. Tövbe estağfurullah. Şurada normal bir su yok. Kim geliyor lan?
Nereye gittin kızım? O geliyor dedi gitti. Aa bak buradan kapı açılmış. Kokumu almasın diye yıkadım kendimi ama. Nereye gittin aşkım? Burası daha iyi. Ben buradan gitmek istiyorum. Allah canını almasın. Keşke bu tarafa gitseydim. Koş abi koş. Koş. Oo. Işınlandı. Fuck. Geldim. Tamam. God. Kapat amına koyayım kapısını kapat. Ver pil ver. Lavuk bizi buradan sıkmıştı değil mi? Göster şimdi. Biz buradan geldik. Ya şu okuldan çıkarın beni abi ya. İmam Hatipler gibi anlatayım. Tırsıyorum abi bu okuldan. Lan! Fuck. Oo. Koş. Neredesin? Neredesin tatlım? Koş. Oğlum neredesin lan? Leave me alone. Oğlum bütün kapılar kapalı. Sana boğulacağız burada. Kanda boğulmak kadar kötü. Heh. Kapat sistemin kapısını kapat. Aç bakalım. Oha. Abi kan yağıyor ya. Şeyi kapat. Azıcık aç. Böyle gözükmüyor. Abi kan yağıyor. İşte Allah'ın laneti böyle bir şey. Ey Allah'ım yarabbim. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kırk gün 40 gece yağmur yağıyordu. Hava kanlı. Açsana lan kapıyı. Sıkışmış. Kızım. Sen okula kalmadın mı? Burada ne işin var senin? Var diyese böyle aklıma alacak benim ama ben sizi korkutayım bari.
Lan. Boku yedik. Lan. Ne diyorsun abla? Ablam benim. Ablam. Canım ablam. Ölümü göremiyorum. Yaşıyor mu? Sinekler uçuştuğuna göre. Aa. Değiştir artık. Yalnız abi iki kafalı herifi öldürdük. Yani biz öldürmedik. Halk öldürdü de. Ya oğlum sesini silen, tövbe estağfurullah ya. Siktir git. Biz buradan geldik. Ya lan. We tried to get her back before the enemy cracks her womb. But they... Wait, Lynn? Have you seen her? They killed us. The lucky ones they killed. Get out! We have to leave. We have to go. Filmin var mı lan? Bebek mi? Ananı. Allah canını almasın. Gene geldik amına kodum okuluna ya. Yalnız orada projektör vardı. Ha, daha fazla taşıyamıyormuş. O küçük mahlukat burada herhalde. Ondan çekmiyor telefon. Büyük mahlukat olsa bizi yakalar. Bu iblisin soyundan. Diğeri cin soyundan. Bismillah. Cin dedik geldi. Ateş soyundan. Jessica sohbete katıldı. Hey Jessica orada mısın? Merhaba. Çalışıyorum. Çok garip. Oraya yazarak seni görebiliyorum. Bismillah. Heh, döndüm. Oğlum kız kendini asmış. Yalnız o benim gölgem lan. Yo. Demek ki yanımızdan bir şey geçti. Biliyorum. Ben seviyorum. Oğlum benim aklımla oynamayın lan.
Heh. Ulan kapı açılmış. Nereden gideyim? Sağdan mı gideyim, soldan mı gideyim? Açılıyor mu kapı? Oğlum başka pilimiz yok lan. Jessica. Nereye gidiyor? Ben duyamıyorum seni. Sen Jessica değilsin. Sen o bizi kovalayan lavuksun, ben Jessica'nın kılığına giriyorsun. Tamam, değiştir. Ama Jessica'nın başından geçenleri de biliyor herhalde. Yavaş vay hayvan. Bunların hepsi kapalıdır arkadaşlar. Her tarafı göstermeye çalışıyorum sizlere ama. Jessica. Ah, keşke aşağı inseydik ya. İçeride biri mi var? Bir bilgisayar daha aç. Oğlum. Benim dolaşıp aynı yere geldik lan. Ben gitmek istiyorum artık ya. Bitsin şu oyun ya. Vallahi aynı yere geldik. Bunu aşağı inecektik lan. Bir tur daha bilinecek bize yani. Az sigara, az sigara. 2 tur döndük, ben hemen yoruldum. Exit yazıyorsa çıkmaz orası. Koş abi. Koş abi. Nereye gideceğiz be ananın ağam? Lan! Ulan ağzına sıçayım ya. Kan manyosuna devam. Arkadaşlar, şurada kan manyosunda kalalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Heyecana kaldığımız yerden buradan oyunu kapatmadan devam edeceğim arkadaşlar. Biraz bir ara vereyim kendime. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.